Hrơi anai, hrơi dua, hrơi Khua Adai, blan 11 thŭn C. Tơlơi klăp hmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Matthêô črăn 5, glông 43 truh pơ 48. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Gih hmư̆ hmâo laih: Khăp bĕ kơ gŏp, areh bĕ kơ ayăt. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, khăp bĕ kơ ayăt gih hăng iâu laĭ brơi kơ ƀing pô kơpĭ kơpet gih. Đah mơ̆ gih jing ană Ama gih pô dŏ ƀơi adai. Yua kơ Ñu brơi yang hrơi tơbiă đĭ mơ̆ng ƀing sat tŏm ƀing klă, hăng brơi hơjan lê̆ kơ ƀing pô tơpă tŏm ƀing pô ƀu tơpă. Plă gih khăp kơ pô khăp kơ gih, hơgĕt hmâo tơlơi pơpŭ kơ ƀing gih? Ƀing pô tŭ jia ƀu ngă tui anŭn ôh hă? Tơdah gih khăp pơpŭ bơni kơ adơi ayŏng ƀing gih đôč, hơgĕt ƀing gih ngă hloh kơ ƀing pô pơkŏn? Ƀing ană čar kơwar ƀu ngă tui anŭn ôh hă? Ƀing gih jing bĕ hiam klă djŏp djel kar Ama gih ƀơi adai pô hiam klă djŏp djel. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Tui anŭn ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih ơi Matthêô čih tui anai: Ơi Adai hrih pơjing djŏp mơta ria mơnơ̆ng. Amăng anŭn hmâo tơlơi hiam, tơlơi sat. Ơi Adai brơi yang hrơi tơgŭ đĭ, ƀu djơ̆ sa kơ ƀing sat ôh, samơ̆ tŏm ƀing klă. Ñu brơi hơjan lê̆ trŭn tui anŭn mơ̆n. Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta khăp bĕ kơ ayăt. Ƀing ta lĕ ta pơrơmut kơ ƀing djik djak kơ ta, hơtŏm pah kơ ta, ƀing kơčuh, pơčut pơčao kơ ta. Jing hĭ dŭm bruă anŭn ƀing ta hmâo pran jua nač kơ pô anŭn yơh. Dŭm nanao amăng akŏ dlô, amăng hơtai boh, ƀing ta ƀu pap brơi ôh kơ pô anŭn. Yua kơ ñu ruai sat kơ ƀing ta, samơ̆ Khua Yang Yêsu khăp, laĭ kơ ta khăp bĕ kơ ayăt. Kơnơ̆ng kơ ta pô ƀu dưi ôh, hmâo pô jua tŏm pô, pô jua pô khăp, thâo pơplih hơtai boh hlor jing rơŏt, hăng triăng iâu laĭ, thâo pơtrŭn ta pô nanao, kơ ta mơ̆ pap, thâo dưi pap kơ pô anŭn, pô hơtŏm pah, pô djik djak kơ ta anŭn. Ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hră hiăp Adai hrơi anai kiăng kơ ƀing ta pơplih pran jua, thâo pran jua ta klih hăng tơlơi hưp ham anŭn, hăng tơlơi djă khŏp kơ dŭm bruă arăng ngă kơ ta ƀu djơ̆ amăng pran jua ta. Ƀu thâo pap ôh. Tui anŭn ta tơkĭ gơnang mơ̆ng bruă hling hlang Khua Yang Adai. Ƀrư̆ kơ hrơi ƀrư̆ pơplih pran jua ta pô, kiăng kơ thâo pap kơ tơdruă. Tui anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng, ta bơni kơ Khua, bơni kơ Khua Yang Adai brơi kơ ta pơđŏk črăn hră anai hăng thâo mưn. Kơ mưn tui anŭn ta thâo khăp, thâo pap bĕ kơ tơdruă ta, khăp kơ khua gŏp kar hăng ta khăp kơ ta pô. Bơni kơ Khua Yang Adai hrơi anai brơi kơ ta pơđŏk črăn hră anai.